tayo ng overview ng ating activity for the week-long celebration of the Fish Conservation Week sa BARMM. Unang araw natin, itong opening. Ito na po yung pagdi-distribute ng different various fisheries inputs. Pangalawang araw po, nabanggit ni APD na yung ating fishing contest ay magaganap sa Cotabato City. Third day, mapupunta po tayo sa SGA, magkakaroon ng Linis Ligawasan. And then, pang-apat na araw, magkakaroon tayo ng coastal cleanup sa pangunguna ng taga-regional office. Sasamahan natin sila. And of course, sa part ng Maguindanao, Ate Harigia will be demonstrating the proper use of dry smoking. Maligayang ikalima na Fish Conservation in BARMM. And of course, ito ay sine-celebrate every September, ano? Sa langun ba nia ba, nia ba i barangay ba nia ba na opisina tanu, na kan maitu sa pidtalu bun antu ni sir, na kena i nia sekanin lekami bun. Salekanu bun i nia, salekitanu bun i nia bun. So, nia ba i kinaunggay salekitanu na para tiyakapan tanu bun, kena bara binasa bu. Aden antu, saguna ba nia na ya tanu kahanda sia na fishing contest. Ya nin mana na pedsigia tanu sa kapangawat. Tenganin i makakua, muna a makakua, madakel i makua nin na aden manga prizes a ibagenggay nu opisina. Nia ba na magiging measure natin, magiging tools tanu kung ngin ba talaga i situation na ig na Poblacion 9. After ng itong celebration natin na ito, maipakita natin na ang Cotabato City is mayroon pa ring mga freshwater bodies. Muna sia na pangisukuran ku su nia ba agency, MAPAR a nia. Kasela-sela nin na su gobyerno tanu sia sa BARMM. Sukran a benal kanu nia ba a manga talima nami. Aden makaguna nin salkami nia. Ya nin mana na su clean-up drive a penggalebeken tanu, insha Allah, memento, kagina apia pan salpa bu, salangu bu i kalimpiuan tanu, na ya man importante na aden kaludsuan tanu, kinumen sa pembitialan tanu, na apia pan sakapulgada, na da kanggalebek tanu. Ya tanu antu kahanda, na sekitanu na bagungayan tanu su kaganatan na kauyagan tanu. Bali niya na mapia kagina nalimud kanu na asal katuntayan tanu sa mapia, pitua atawa ka pamandu salkitanu, kagina niya ba i kadsukur tanu, sukuran tanu su Mapar, ka masiken, madakel i pakatabang niyan salkitanu ugaid na kena pamun masasaw. 90% sia kanu manga taw na masuk na su livelihood, su uyag-uyag tanu na sia tanu gakua sa ligawasan. Na inyamung tanu su ligawasan sa fish conservation. Nandito po kami para i-celebrate yung ating 5th FishCon Conservation at 61st FishCon Conservation ng entire Philippines. Ngayon, welcome po kayo dito sa amin, sa barangay namin. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo kasi ito po ang napili ninyo na barangay kung saan po kayo magkakaroon ng coastal clean-up. Nagkaisa ho tayo sa araw na ito. Nagkaisa tayo upang gawin ho yung ating responsibilidad kung saan pangalagaan ho natin yung ating dalampasigan. Nia ba i pedtinggapasen nu manga leaders tanu sia sa Bangsamoro na panun i su uyag-uyag tanu na miseg, mangengetu. Kung tutulungan nyo kami, ay magkakaroon tayo ng symbiotic relationship. Ibig sabihin, kung ano yung hindi namin kaya at kaya niyong gawin, at yung hindi naman niyo kaya at kaya naming gawin, ay yun yung kumbaga, i-connect natin. Nia nami galinyan sia na kung may produkto man tayo, i-work out natin yun. Kasi yung development dapat magsimula sa atin. Yung ating Chief Minister, sinabi niya sa aming lahat na dapat yung gobyerno ay dalhin natin sa bawat komunidad. Ito po ay umpisa ng ating pagbisita sa bawat community. In the future, meron ho tayong nakitang mga fish cages yan. Parte ho yan ng proyekto ng Ministry of Agriculture and Fisheries.